Áo ang namin brother Alvin kini hain hai jora manfiu ka kaisa thaini kok salanya ni bagay. Áo pada hingga sentini Simon layana thaiman iyaglo amungnai. Hai kaba ketang tongnai rok keba bahai engnai. Elang bago tamsa Jisunu yasagui Kristono poito khlaiui yasakmani yagulo theinai rok borok tamungnai bahai ke Kristo bai borok yasakjaknai haikaba ketang tongnai rok khebo tamungnai aborokno twino जों tini saiman laya. Ao elambago nini 1 Thessalonians chapter 4 verse 13 ni hoja sing srai 1 Thessalonians chapter 4 verse sisters, we want you to know what will happen to the believers who have died, so you will not grieve like people who have no hope in this world. Oro srai ke tamsa ka ke जों Kristono yasagui theinai rok haikaba je thei thangja Kristono yasakmani yagulo borokni tamnai jara khatung mungkrui ke theinai rok hai englak ni sau au who have died, so you will not grieve like people who have no hope in this. Kubang borok theiyo phop blayo haikaba sogui khibilayo phiaba je Kristoni yasagui theinai rok borokni hingkangke a khatung mungkrui englak ni sau abhan phogui rekha sogui thangka habai misiui thangka ama hayenglak ni sau hingke bom hayengnai abono tolau siyak tongphiro. For since we believe that Jesus died and was raised to life again, so we also believe that when Jesus returns, God will bring back with him the believers who have died. Kristo theikia thangi bachaka jotono saimano hingke bono yasagui bono poito khlai theinai rok hingke tangui bachaya tongnai ba. Au aboni bagino nung tomungno Kristono yasakjak nung tomungno Kristono poito khlai tongo tei soi bini thani khatungui tong hingkangke Kristo jemon theiui thangui bachamani hai जों बहायनो tomungno theikyangke thangui bachaphinai ni sau. Au गोबां borok थैखेबो थैथांगा tamo aro biyang thangui bachamani samo nugui tong tamo ni tongnai phiaba no जों जेसेबां हायनो kokno norui khibina naidi a norma bai norjagui thangya kubi kok hingkangke kathang tei thैmani yagulo je wngna tongmani abo wngnai no aboni bagui elambago sawo tomungno yes tomungno जों Kristono yasagui theiyo hingkangke जों thangui bachaphinai phia bahai abo abo sijak tongo. We tell you this directly from the Lord. So, ozaga, srai ke sao. Oko, abahaino borok bai sijak mania. Obo, soy kai tunaroni mani samani ni so ozaga. We who are still living when the Lord returns will not meet him ahead of those who have died. So, thang tong này rồi bây giờ Christo bị ma lại glad này sao theo thầy này rồi gì này sao cái thang tong này rồi Christo bay bây giờ ma lại gra sao ma lại gra này जे Christo nó bồi tục lại thầy gra này rồi ra phop ra gra này rồi thầy thang này rồi tabo kabang borok san Christo nó mani thầy mani nogo ao ama hai borok ro se puila ma lại gra này này sao for the Lord himself will come down from the heaven with a commanding sound, with the voice of angel, and with the trumpet call of God. First, the believers who have died will rise from their grave. Yes. जे पयदुख्लाय थैनाय हाखर फबजागनाय जेफ्रु ख्रिस्ट फायनाय बागै बेम खरां बुंनाय जेफ्रु ख्रिस्ट फायनाय बरक से फैला मालायग्रानाय So bagay no tini ang tangi okong na sawi dong ga ke kabang boro nukuni boro
थै थांगाके बेलायखे कष्ट नांजाग्लायो दुख नांजाग्लायो abo asike दुख नांजागो abo tei maya kagi thangya abo homoni जोंनो सातक फ्लाइ मांनो दंगो तां हेनमाले खरकसा निनि खासुकसानि borok nini babu nini ama nini menai nini soi gana gini ni borok je fro langma chowui o hana yakari klangi thango afro belanya sing duख नांजाग्लायो Tanggui, sini maya kuk ni bro. Fiabo oro oelembak ni bisini kabas zanai tamung kangke. Tomuna sini takuk. Tomuna ani takuk. Ani amau babu Kristo na mani thiyo hung kangke. Seng tong thok mani slaile. Oh sorry. Tamnai yes tong thok na ni sinango. Tangin mane mogui tong mani slaile seng tong thok na ni sinango. Bahai ke kangke nini slai sekang Kristo bai. Bos etisa zagranai, bos malai granai. Tang mane bos sekang thangsoka. Aboni bagani khabar dangte buksong kawma zorao seng a dukhuni yakni yoknani musung kangke जों sakbai thang bahaino Kristo ni yasakna nangnai abo simia sini takhuk te bukuk rono bahaino Kristo ni yasakna ni bagai bono saiman nani bagai sini asamu tongo abo khlai dai sini bahai ke ingke bono enam bagni ko bono soi mothang jak muni ko soi lama kahamno seng bono phunongani nangnai tomono seng omai khlai hangkangke tongno mai khlai ga tamunai a dukho je fur borok khoroksa thi sing dukho nangmani a dukho tai pipeline abo dukho ma nongi tongnai tang himale bo mona mothangjak no mothangjak ya tai kun sure kri ke tanglo bo kristo ni yasak jak ya pheba elambak ni mote as per kai tor suna buzirman mote ga tamo ga ke je bro kristo no poito khlai theinai ro je kristo ni yasak jak ro borok theipan thangteng theimani yaglo bo hamsa tanglo bos puila kristo bai malai granai so abuni bagino Friday sen Kristus yasak lain. Ah bagi yasak iman. Kema bro question klaiman tabo. How ang bagi yasak nai? Abo sen question klaiman. Pio elang bago srai sao nini Revelation chapter 3 verse 20 rogo. I am ready in this to come. I'm knocking the door ni sao. Kebang mazor romo Kristo sini kalbisingo habai sino kaksang maroi sino tongthok maroi sino alai the life no ranani musung jagi tungo piaba boze duglam togui tongmani sini bukhani duglam no sen kasekna laya tang hinmale personal life business rang ajinani kabangma samuhu munoti pailaya seng boro kristo tabo seng kathang tongnani bagai thangi tongnani bagai re kaham sumnani bagai luxurious life tongmani bagai seng tabo azina zora se hini seng salai yes everything is good azidi no luxurious life tongni fiaba neng bo salsa theinai neng ta pogdi theiman ya neng bro thangnai piaba elam boga sao je kristo no poito klaye yasagei theinai ro borok hingkangke theiman ya gulo bo borok se sekang basa granai sao je pro kristo haini hai o sangsara phayo sabni bagani khapang thakte bogsong maybe sing tini tamnai bono yasak ya phanangi mano yasak jak ya phanangi mano but still sini time to ngotang lo seng kathang bo pro janai langma so seng sai menya sabni bagani friday sini christian sing yasak ba ka yasak nai nang just khop bai simi sadi yes bo ani savior se christos ani savior nang tei no ya phana nang poi to ma khlai je bo thika salsa basa ka salsa tei bo asai mani ya golo thikya saltan miya golo thangai basaka tei bo haini phaipinai banana phainani je bono yasaknai rok je bono poito khlainar boro mothangjago amangke je yasaki manai rok boro hungkangke hamsajak amar bang kono asuk kutu gyam kono holong rujuna lama haya nang just poito khlaiye ani kristana hamjago bo ang moi tawna musungjago ang bono yasago bo thangai basaka thaithangmani abono ang poito khlaio just simple ase kono extraordinary aba haino samungkuto khlai na ma haya just believe nini a nogia oi nang poito khlai mana nin thani to mu tong kangke yes no haino save no saboni bangni khabano tagote buksong faidi ojorao obono seng khatung layane sini takok bukok tomono thei thango ke kon problem krei tomono bo kristo yasak jakang ke tomono yasak ya ngang se problem yasak jakang ke kon problem krei abo just enjoy tong tong yes obviously gana ni tongma bo thei thangmani ba yakari klangmani ba bakha dukhu nangnai no piaba aboni slai pon te bo khatung ni je ang haini he malai phine ana takok bai ani babu bai ani ama bai ani bayab bai bo thei thangka yes ang tahu maya nang itu kata ng itu piaba ang hai hai boy malai finai ang hai hai bo bai
malai manfinai tangla bosani sele sekang Kristo sawi rana abuni yagun ang tangranai ambagal serai sao. Then together with them we who are still alive and remain on the earth will be caught up in the clouds to meet the Lord in the air. And so then we will be with the Lord forever. So encourage each other with these words. And so, kabasara lagi kurasa teh kurasa nasi. Utang mulut thinai rok bor sikang sawi granai. Tei tangi tongnai ke tang tongranai rok bor bahai no pelangi tangjak nai. Apro tansa ke seng Kristo bai tongi manai nai ini so. So abuni sebera tong tong tei tam tong. Aboni sebera tong tong tei tong tam tong pari. Aboni bagin tong tong len katung lain koroksa tei koroksa. Omo haike no seng encourage kalayan. Oil lambag notation orang nganya musung kan orang naimano 1 Thessalonians chapter 4 verse nini 13 isimi nin 13 isimi 18 jora obo sijak tongo. So pari kapana tahu tei buksung tini asu nung siteng omo haike no pari seng koroksa tei koroksa kabasar lai tong tong lai tei bo Kristo to layan log layan. Jokoro hambai.